Dawqcawq puq ma. Iqnan ngamaf heugar aqkaq car pardmq-anr nae arlawr, naqba 175-anr aqgeu garkhawf ngar Yeqsur naeq-aer ir ma laer aertaq gar bae car-awr jaceuq lar ma arlawr. Aqgeu garkhawf car-awq. Aqgeu garkhawf ngar Yeqsur nae ir-eu ma. Yawsheu ghae nar aqgeu khawf ir nya taef-a. Yawnae maqir nar laqkhaq caer-eu byov-ir. Yeqsur nae irluf nar ngar aqdir maqguq. Aqgeu gar ir khawfni guv-eu jeq maqjav. Aqgeu garkhawf ngar Yeqsur nae ir peuq ma. Yeqsur nae ir nar ngar guv-eu jeq maqjav. Garpae murjur jur-eu mawr khawf maqnoeq shaq. Yawkhawf murjur-eu mawr ghaqle-eu mae. Aqgar ir khawf Yeqsur ngar-anr ghaq bif mae. Aqgeu gar ir khawfni guv-eu jeq maqjav. Aqgeu garkhawf ngar Yeqsur nae ir peuq ma. Yeqsur nae ir nar muiqdui dui-eu tsawrjawr, aqcawq ngaq-anr byae khawf yawr ngar nae jawr mae. Nuima noeqshaq noeqzanq lafkhoer ya ir khawf, Yeqsur nae irluf nar laqkhaq caer-eu byan. Aqgeu gar ir khawfni guv-eu jeq maqjav. Aqgeu garkhawf ngar Yeqsur nae ir peuq ma. Yawzanq jeq ngar-anr tiqjawr uvlanr lar ngae, Yeqsur ngaq nae jawr nar shir-eu ngar maqguv. Ngaq noeq lar ngae yawnae jawr mir laqkhaq caer. Yeqsur nae yajawr nar ngar nuikhanr shir ma. Aqgeu gar ir khawfni guv-eu jeq maqjav. Aqgeu garkhawf ngar Yeqsur nae ir peuq ma. Aqgeu gar ir khawfni guv-eu jeq maqjav. Aqgeu garkhawf ngar Yeqsur nae ir peuq ma. Aqgeu garkhawf ngar Yeqsur nae ir peuq ma. Arlawq, iqnan khawfni tiqnan saqlor dawrtawv arjeq yaerbyan guq nae maeqtaq-euq ardanq bae sanqbof arlawq, aqyawf deuq aqyawf-aer tiqkawv lof-aer narhaq geuflar kar-eu. Sardawq khawqnymr aqkar zaq, yaerdawq nar-awr sardawq ghov ni. Aqbyaq ngaq nae Lortav-anr bibuq ir-euq garkawv jaqsawr mya. Ngaq bae nar aer cawq le, Aqbyaq ngaq nae Lortav-anr bibuq ir-euq aqjeq garkawv laer. Aqbyaq ngaq nar Lortav-euq aqda uiq nya. Lortav nar Aqbyaq ngaq-euq aqdur nga. Aqbyaq ngaq ardov, aqyuif ardov deuq-anr toeqmaeq-awr, Lortav nar aqnyir deuq-anr toeqmaeq. Aqbyaq ngaq guiqlanq saflar paw ghaq khav-eu tsawrhaq-anr toeqmaeq-awr, Lortav guiqlanq saflar paw ghaq khav-eu tsawrhaq deuq-anr toeqmaeq. Aqbyaq ngaq Kalizaq-anr toeqmaeq-awr, Lortav nar Kalizaq maqngeur deuq-anr toeqmaeq. Teumirnae, Aqbyaq ngaq nae Lortav-anr bibuq ir-euq lof-aer, aqdui Kalizaq deuq Miqyaer-anr maqsiq nya lar-eu tsawrhaq deuq-anr bibuq ir ni Miqyaer-euq gar yamr ma. Yawqghaq-aer ma de, aqdui Kalizaq Miqyaer-anr siqnya-eu tsawrhaq deuq, Kalizaq maqgeuf lar-euq Miqyaer-anr maqsiq nya-eu tsawrhaq deuq-anr bibuq ir ni guirdeuv yaeqdeuv-a. Teumirnae, iqnan khoerjeq aqdir aernar, Aqbyaq ngaq-euq mrpoeq lafsawq laer, Aqbyaq ngaq-euq garkawv pan laer ghae-euq lawq. Aerlawq, heu jawr-anr aqkar jawr-anr haw ma-ar lawq. Aqyawf-euq garkawv video de nar, khoerjeq irkanr paw jawr-eu deuq sardawq khawqnymr lafkhoer video khoer haw taq janr taq mae. Aqbyaq ngaq-euq garkawv, Aqbyaq ngaq-euq zirgaq dzanrgaq-ar lawq. Jaceuq-eu sanqbof deuvma 92 deuvzaq 13 tiqkawv lof-aer gui kar-eu tiq nyiq smr, Ya've Miqyaer-euq nymr-euq lafkhoer kataq-eu deuq-aq, aqdui-euq Miqyaer aqdui-euq Miqyaer-euq povka maerlar taef-a. Teumirnae Miqyaer-euq povka aernar-aq, yawdaef daef gar, sanqbof dzaw-ir gar, gar mr-ir gar, yar mr-ir gar, khoer-aq, Miqyaer-euq povka nga. Aqdui yawdaef daef gar, yawdaef daef gar povka maerlar ni-aq, aqjeq yaghae nga laer aernar, Ya'we Miqyaer-euq nymr-euq lafkhoer ya kataq, kataq-eu aernar yawdaef jeq, uqcir caw-ir-eu jeq arlawq. Teumirnae aerkhawf-aq, Miqyaer-euq zaq jawrnan ngae nan-aq, uqduq tanqnymr lafkhoer Kalizaq mr naeq-aer duqcir ya caw-a ni, Miqyaer-euq dawq ya cawdawr-a, Miqyaer-anr taf-eu jeq ya maqgeuf-a, Miqyaer-euq ghaq yur-awr nae ya daef-a. Aqmeq. Teumirnae jawrnan ngae nan-aq, nanmuiq nanjaq arnan mae laer nawr noeqtaq-awq laer, zanrdawq khofdawq 10 dawq lafkhoer, oeqdawq tiqdawq lafkhoer aertaq-euq mae. Teumirnae jawrnan ngae nan-aq dawqtae gha-eu taq-awr, yawqjeq yawqjanr-eu yurtaq tawq-awr nae, arlawq Miqyaer-euq nymr lafkhoer jawr-eu yawmuiq mae. Nawr Miqyaer-euq nymr lafkhoer yawmuiq-aer jawr nar, Miqyaer-euq povka yawmuiq paq-aer daefpoeq-ir nya mae. Arlawq teumirnae heulof ghaq bif nya ardanq baelar-eu mae arlawq. Aqbyaqhaq nae Lortav-anr bibuq-ir-eu garkawv-aq, ardanq bae-eu sanqbof lafkhoer nga arlawq. Ardanq bae-eu sanqbof garkawv-anr tafler-awr nae, Morseq nae bof mae. Yeqsur maqdaef le minav tiq tanr oeq yar khof-aer ghaq jav ngae nae, ardanq bae-eu sanqbof deuvma 50 deuv-a arlawq. Deuvzaq nga lar mar-iq 1533 deuv. Deuvma 1-anr nae 11-anr keuvni-aq, mq bae mir bae bae-euq garkawv arlawq. Nar deuvma 11-anr nae 50 keuvni-aq, Irsaqleqlav tsawrhaq baelar-eu garkawv. Iqnan-aq deuvma 14-anr dzawrle arlawq. Aqbyaqhaq nae Lortav-anr bibuq-ir-euq garkawv. Ardanq bae deuvma 1-aq Miqyaer nae bae-euq garkawv arlawq. Deuvma 2-aq bosav-eu garkawv. Deuvma 3-aq Miqyaer nae bibuq-ir-eu garma laeqhmq taq-euq garkawv. Deuvma 4-aq Gaqirnav hawr-eu Aqbeqlav Miqyaer uqduq tanq-eu lawrnaeq-eu garkawv arlawq. Deuvma 6-anr nae 9-anr keuvni-aq Nawr-aq hawr-eu lawqlawqma tsov-euq garkawv arlawq. Deuvma 11-aq Baqburloq nymrma nymr gor ma garkawv. Deuvma 12-aq Miqyaer nae Aqbyaqhaq-anr kur-eu garkawv. Deuvma 13-aq Aqbyaqhaq hawr Lortav khawf-eu garkawv. Hae, iqnan tiqkawv lof ya dzawr taf-eu-aq, ardanq bae sanqbof deuvma 14, Aqbyaqhaq nae Lortav bibuq-ir-eu garkawv dzawr sawr-a arlawq. Aqjeq mirnae ya bibuq-ir-eu la? Iqnan ya dzawr-eu garkawv-aq, Aqbyaqhaq nae Lortav bibuq-ir-eu, aqkaq nae bibuq-ir-eu la? Aqjeq nae bibuq-ir-eu la? Bibuq-ir ni yaerbof lafkhoer nae guirdeuv deuv-eu garkawv bofanr taq baebae-euq garkawv nga arlawq. Teumirnae guirdeuv deuv-eu teu mirkhanq guirdeuv deuv jav, tiqjeuq tirjeuq guirdeuv deuv jav, tiqnymr tirnymr guirdeuv deuv jav, tiqghaq tirghaq guirdeuv deuv jav, yawqha tiqghaq-eu daefzir lafkhoer taef-aer ghawqmya guirdeuv deuv jav nya. Arlawq, yawmuiq jeq geuf-eu la maqgeuf-eu la? Yawshawr saflar shiqghae maeqnan cantae-eu la maqngeur nar, shiqshaq maeqnan cantae-eu la laer. Teumirnae, yawdoer nae nawq-anr taqbi ghaq lar, yawmuiq nae yawdoer-anr deuv ghaq. Aqmeq. Teumirnae Aqbyaqhaq nae Lortav bibuq-ir-euq garkawv, guirdeuv deuv garkawv mae. Aer guiqlanq yawnyir tiqpov shar. Ghawqshaq gaqnya-eu Aqda Miqyaer-or, ngaq yawdaef daef-eu lafkhoer guirdeuv deuv-eu jeq-anr yamawr, guirdeuv deuv-eu jeq jav mir-a. Yawqghaq navluf guirdeuv deuv-eu jeq javluf mae. Teumirnae, Aqda-or, ngaq ha Lortav lof-aer pyeuf nar, Aqbyaqhaq guiqlanq saflar paw tsawrhaq khav-eu aqyuif ardov deuq-anr Miqyaer-anr dawqpae taq-eu tsawrhaq deuq-anr ghoe-awr nae deuv ghaq nya mae. Ngaq ha ghaqkhav-eu tiq ghaq pyeuf nar, aqgeu ghaq ghaqpaf-awr nae, naef saqdaq nae shiqshaq jir nae mirtsaq nae bi deuv ghaq luf nga laer hawmawr nar khawf ni-euq cawba-ir-eu nuima anrlar nyani, ghaqler-eu guirdeuv deuv ghaq nya-eu tsawrhaq lof-aer yawdaef daef nyani cawba naeqlaf laer Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq. Oke. Daefmr jeq garkawv aqdur nga laer aernar, Dzeurlaf ngae pov, Aqbyaqhaq hawr Lortav ghawq maeq lawr lawq. Nar, Aqbyaqhaq nae Lortav bi tser maeq lawq. Lortav tser-aq, gar tser nga aernar, khoerjeq Gawrmawrlav hawr Sordoq-eu daega-anr arlawq, mirtsaq yawmuiq-anr ircuf yawmuiq-anr yoer gar khoergar ir ghae-aq, arlawq, Gawrmawrlav hawr-eu Sordoq meuq nar, mirtsaq-anr taf-eu shiqshaq jir khanr Miqyaer-anr maqjan-eu arlawq, gar aer-aq arlawq. Teumirnae, Lortav heugar mirtsaq-anr taf-eu jeq-anr aqyawf nuima lafkhoer anrlawq hawr nga laer arlawq lawr-aer siqlar. Lortav laer aernar aqjeq laer aer-aq laer, daeqkaq-eu laer aer-aq de. Aqyawf Miqyaer-euq zaq pyeuf-eu khoer daeqkaq nga, Miqyaer jan khoer daeqkaq-awr nae, arlawq, nar tiqjeq dzaq-aer aernar Aqbyaqhaq nae jawr mae-aq, mirtsaq-anr nuima anr-eu, mirtsaq-anr nuigaq anr-eu khoer daeqkaq-awr nae jawrlawq haw nga. Teumirnae yawmuiq lawr mae Aqbyaqhaq nae jawr mae-aq. Aerkhawf ni-eu Aqbyaqhaq nae maqjawr ni ir-awr nae, Gawrmawrlav, arlawq, Sordoq meuq arlawq, shiqshaq jir nuikhanr kharmawf khar arlawq nae jir jir-eu khoergar nae jawr-ir-euq arlawq, jawr-ir-awr nae, aqcawq lof-aer daef pyeuf-awr nae, Miqyaer-euq zaq Miqyaer jan-eu garkawv teunav nar maqsiq larni daef pyeuf taq-euq. Maqsiq, nawr daeqkaq taq le-a. Miqyaer-euq tsawrhaq nae jawr-eu mirnae, shiqshaq jir nuikhanr mirtsaq-anr gaq-eu nuigaq khoer daeqkaq taq le laf. Aertov-aer nar, lafkhoer nae maqbi lavpar nar, mirtsaq-anr dov-ir ngae, yawdoer yawcawv yawcaf yawnuiv yawjawf yawlafkhoer dovlar de. Hae, Lortav khoerdeuq nae jawr-ir-eu nae, nar khoerdeuq aqjox jav nga aernar, garkawv-eu kawv-aq, mirkhanq ngaq khanq meuq ngaq meuq maqngeur nar sanqpaq ngaq ghaq. Arlawq, aqyawfmaf sanqpaq tiq ghaq nae-euq bi zuif ghaq-awr nae, arlawq, myawqganq yadov nga. ต้องเสีย ภาษี ต้องเสีย ส่วย arlawq, myawqtaf jeqtaf yadov nga. 12 khof byanni dov keuvlaf-eu taf nar, 13 khof tiq khof-aq, maqpar dov coer nya-eu laer aerlar-euq. Khoertav nar, miqyaq khof keuvlar ngae-aq, aqyawfmaf sanqpaq ngaq ghaq-eu sanqpaq oeq ghaq-anr guirdeuv yadeuv-aq, aqgeu deuq nae ghaqler-eu tsaq. Sanqpaq ngaq ghaq hawr sanqpaq oeq ghaq aqgeu deuq nae ghaqler-eu tsaq. Maqngeur-a. Aqdui sharnoeq ngae ngaq ghaq oeq ghaq-anr ghaqler paq ghae-eu arlawq. Aerkhawf sanqpaq oeq ghaq nae sanqpaq ngaq ghaq-anr deuv ghaq-awr nae, nar, Lortav aqgeu paw jawr-eu tsaq, sanqpaq ngaq ghaq paw jawr-eu, ngaq ghaq sher-eu deuv ghaq lor noeq jeq ma, ngaq ghaq nae gar deuq ngaq-anr deuv ghaq nya taef-a laer, Gawrmawrlav hawr Sordoq meuq khawf heu ngaq khanq-anr gar lafkhoer anr nae, bi deuv ghaq-awr nae, mrmyawq bi baf geuf jir-awr, jeqzaq bi tae geuf jir-awr, aqyawf tsawrhaq jir bi nyaef geuf jir nga. Nar, garkawv khoer Aqbyaqhaq-anr tsafgaq lar, Aqbyaqhaq-anr tsafgaq lar-eu mirnae, aqyawf-euq tsawrhaq dae uiq jir-awr, tae uiq nga, kuir dov dov nya-eu, 318 ghaq jawr ma-iq khoerdeuq sheuq-awr nae ir mae, sheuq-awr nae ir-awr nae, arlawq, ghoe, sanqpaq ngaq ghaq maqdeuv ghaq nya-aer, Aqbyaqhaq tiq ghaq taef-aer deuv ghaq nya-a. Daqbir Gawrliryar deuv ghaq mae. Miqyaer jawr nar maqghaqler-eu jeq maqjav. Mirnae Aqbyaqhaq aqyawf-euq guirzaq sheuq-awr nae ir-awr nae, arlawq, uqcif paw aqyawf daefpir-awr nae, deuv-awr nae, sheuq-awr nae ghoflar, sheuq-awr nae ghoflar nar, garpaer-euq ghoflar ngae, or, hawr ngae sanqpaq-anr dur, pirma-anr dur, narhaq ngae-aq, heu nyiq jeq luf heu mae jeq, pirma sanqpaq Maqlaqkir Saqdaev aer ma, Maqlaqkir Saqdaev aer jeq, uqmov nae aqyawf uqduq tanq-awr nae aqyawf tserbymr tiqbymr daq bae bae-euq pov-eu garmawr lar. Aqjeq mirnae aernar, Maqlaqkir Saqdaev nae aernar, Aqbyaqhaq-or, hae, kaqmur dzaq-awq, aqgaf dzaq uirdawr, hae, heugar Sanqpaq Yeqsur-aq kaqmur tif-awr aqgaf dzaq uir khoer aqyawf-anr noeqkeuv kaqmur dzaq-awr aqgaf dzaq uirdawr heugar, heugar nae bae, arlawq. Khoerngae, Aqbyaqhaq hageuf-awr kaqmur dzaq-awr aqgaf dzaq uirdawr nae tserbymr tiqbymr Aqbyaqhaq-anr, Aqbyaqhaq nae Maqlaqkir Saqdaev-anr bifnaeq nar, khoerngae tiqjawr Sawrdoq sanqbof lar nae aerlar, Aqbyaqhaq-or, or, guiqlanq ma de. Khoerjeq Ngaq-euq tsawrhaq sheuqkhof naeqlaf nar-aq, aerkhawf pyurshuir myawqganq nawq bif jir ma laer Aqbyaqhaq aer-nae, ngar saeqnawv arjav tiqjav taef-aer khawf, nawq-anr myawq tiqjeq maqyur. Nyiq shawr paeq nawr ngaq-anr smrmuiq bimuiq lar le laer aer-eu laer aer-awr nae, aqyawf Miqyaer-anr bae jan-awr, ngar mirtsaq taf jeq nae jeq nae jeq laer aer-awr nae, uqtaf, haeq hawkar nae garkawv hawkawv nae ngaq jeq dzawgeuf kar-eu arlawq. Aqbyaqhaq nae Lortav-anr bibuq ir-euq laer sher. Uqshoe ngaq nae yawluf laer jaqlaf garkawv nae dzawgeuf-eu ardanq bae-eu jeq-aq heu mae. Maqshir tiqzir guirdeuv deuv gar yamawr-eu mae. Maqshir tiqzir guirdeuv deuv gar yamawr-eu mae laer sher. Nawr aqcawq cae gar yamawr mae-a? Cae gar yamawr mae-a? Tiqghaq tirghaq nuima maqsar gar yamawr mae-a? Ngeur mae de. Aqdui yawdaef daef-eu lafkhoer maqshir tiqzir guirdeuv deuv gar yamawr mae. Uqshoe aer ma lawq. Sanqpaq ngaq ghaq khoer, sanqpaq oeq ghaq-anr puiq-awr nae, arlawq guirdeuv deuv mae. Aqjeq mirnae guirdeuv deuv-eu la laer, Yaqkov sanqbof deuvma 4 deuvzaq 1 lafkhoer aertaq, nawmaf-euq lafkhoer guirdeuv deuv hawr-eu caedzaq-eu jeq aqgeu gar nae dovlar-euq la? Nawmaf geufmawf-eu baqdanae nawmaf-euq lafkhoer duicae cae-eu jeq dovlar geuf-eu maqngeur-a lor. Irnmr mawrlar mae. Sanqpaq oeq ghaq heu-aq, sanqpaq khoerdeuq ngaq ghaq-anr aqyawf khof aqyawf, pyur bi shaq ngaq, shuir bi shaq ngaq, myawqganq bi shaq le ngaq. Nar khoer ngaq ghaq nae maqdov coer mya, maqtaf coer mya, maqbi coer mya. Haeq iqnan, yawqha-euq nuima lafkhoer guirdeuv deuv-eu jeq tiqjav lar lafkhoer sher, yaerbof dzawzaq bae mya lawr. Pyur pov-ir paq ma laq? Miqyaer pov paq ma laq? Miqyaer pov paq ma laq? Pyur pov paq ma laq? Guirdeuv deuv-or, guiqlanq tiqguiq-aer Miqyaer nae deuv ghaq-euq mirnae Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Aqmeq. Aernar, aqkhoer jeq, aqli arsanq khawf ni, arlawq, nuima lafkhoer guirdeuv deuv teu haeq teu mae. Yawqha nuikhanr geuf-eu laq? Maqngeur nar Miqyaer nuima tsaq-eu jeq geuf-eu laq? Mirtsaq khoertav guirdeuv deuv-eu jeq jav-eu teu-aq, yawqha nuikhanr geufmawf-eu mirnae mae. Haeq teumirnae, aqjeq mirnae maqshir tiqzir guirdeuv deuv gar yamawr la laer dzawgeuf-eu jeq aqgar nae dovlar nga aernar, Ardanqbae sanqbof deuvma 4 deuvzaq 1-anr nae gui-aer ma de. Khoerngae, aqlaq peqlar-aq, Shirnaq-euq sanqpaq geuf-awr, Aqlirbof-aq, Erlaqsar-euq sanqpaq geuf-awr, Sheqdorlaq khof meur-aq, Erlaq-euq sanqpaq geuf-awr, Tirtaq-aq, Gawryiv-euq sanqpaq geufluf ngae, aqyawfmaf Sordoq-euq sanqpaq Berlaq, Gormorlav-euq sanqpaq Birshaq, Aqdaqmaq-euq sanqpaq Shirnaq, Zeqbor-ir-euq sanqpaq Sheqmerbeuq hawr-eu Beqlar-euq sanqpaq-anr guirdeuv-eu mae. Beqlar-aq, Zor-anr aermawf-eu mae. Sanqpaq heudeuq dawqtawvluf, Sirdmq ghaqlawq-anr uiqler guvler taq-euq mae. Sirdmq ghaqlawq-aq, Saqdeuq-euq iqmalavshav mae. Aqyawfmaf Sheqdorlaq khof meur uvlanr lafov 12 khof jawr byanlar-awr, 13 khof byanlar ngae puiq-eu mae. Haeq heu mae. Sheqdorlaq khof meur laer jeq. Uiq heughaq nga, sanqpaq oeq ghaq-anr nae uqdzan ghaq, yawkaq ghaq yawzir ghaq, sanqpaq heu oeq ghaq-anr nae sanqpaq heu ngaq ghaq-anr, heu meuq heu ngaq meuq-eu sanqpaq-anr guirdeuv deuv-eu. Aqjeq ghae deuv nga aernar, haeq heu yawner heudeuq lawr, sanqpaq ner-eu deuq-aq, sanqpaq shuir-eu deuq-anr myawq ya taf naeq. Nar, heu yawshuir deuq nae, heu oeq ghaq nae sanqpaq heu ngaq ghaq-anr lavdzaq ngaq lawr lawq. Lavdzaq khoer 12 khof, 12 teu-aq, nanqmyaq teu-aq, dzoeqdzaq-eu nanqmyaq, sawr ma nae yaerbof lafkhoer dzoeqdzaq-eu sanqmyaq, nanqmyaq. Teumirnae, Ghaqkhaer 12 ghaq, Yaqkov zaqyo 12 ghaq, tsawrhaq 12 jeuq teumirnae 12 teu-aq, dzoeqdzaq nar, 13 teu-aq, haeq heugar aqcawq lucky number, aqlawq lucky nar guiqlanq, guiqlanq huiq-eu nanqmyaq laer sawr taq-eu gar nae, guiqlanq maqhuiq-eu nanqmyaq laer sawr-aq. Teumirnae, aerkhawf yawjeq maqjeq โรงแรม laf laer hawr jav ngae, มีชั้น 12 และชั้นต่อไปคือ 13 nga 14 laer mr-awq. Aqjeq mirnae aernar, nanqmyaq 13 teu-aq, huiq-awr muir-eu nanqmyaq laer sawr-aq. Aqlawq aqjeq mirnae, aqjeq mirnae, sanqpaq deuq ghaq, sanqpaq ngaq ghaq-anr lavdzaq, sanqpaq ngaq ghaq, sanqpaq deuq ghaq-anr huiq-awr muir-eu teumirnae, hae, maqdaq coer lar, maqor coer lar nae, aermaf guirdeuv deuq, hae heu-aq, saqdeuq-eu iqmalavshav laer jeq. Heu-aq shir-euq iqmalavshav aer-awq mae. Hae ngar nyiq pov byanni ir mawf-aq, khoerjeq saqdeuq khoer taf gar nae-a jeq. Saqdeuq taf-ar navni taf nga aernar, ircuf khoer lawr, หนึ่งในสามเป็นเรือ smq bymr bymr ngar nae tiqbymr-aq saqdeuq taef nga. Teumirnae shir-euq iqmalavshav, aqjeq mirnae shir-euq iqmalavshav laer kur laer siqnya ma, yawdaef jeq maqma. Aqjeq mirnae maqma. Saqdeuq ardzaeq taf mirnae-awq lar nya. Teumirnae saqdeuq ardzaeq maqya dzaqtaf ma le. Cawqmawf-awr deuq saqdeuq ardzaeq dzaqtaf-aer nar, shir-euq iqmalavshav khoer-aq, nawr daef daef-eu ircuf-eu gar maqguv saef-aer gar maqguv-awq ghaq, irdiq maqdiq nya gar maqguv-awq ghaq, khoergar ir-anr taf nar laer gar yuf-aer nar laer buq la. Saqdeuq yawtaf mirnae-awq, ความเข้มข้นสูง teumirnae nar, aer ma khoerjeq maqnar nar aqjeq nar nar taf lar-eu laer, aqlawq teumirnae, ทะเลตาย khoergar nga. Teumirnae garkawv heu kawv-aq, dawqmawq dawqbyaer garkawv maqngeur nar jeq, marmarni pyeuflar, aqmyan pyeuflar, aqdui aqyir deuq pyeuflar, aqgar pyeuflar, yawqgar Irsaqleqlav mirkhanq-anr ทะเลตาย-eu ganqkaq-anr teugar pyeuflar. Aqlawq teumirnae, hae, guirdeuv deuv-aq, jav-a, aqjeq mirnae jav-eu nga aernar, tiqghaq tirghaq nuikhanr geuf-eu mirnae, aqgeu ghae ma. 14 khof byanlar ngae, Sheqdorlaf-euq meur hawr-eu aqyawf-euq paw pyawq-eu sanqpaq deuq oeka-awr, Aqshar Teqlov Kaqnaiq meuq-anr jawr-eu Leqpaq-ir tsawrjeuq hawr-eu Haqma meuq-anr jawr-eu Zuqzuq tsawrjeuq, Shaqbeq Kirlirtaf meuq-anr daega-anr jawr-eu Ermiq tsawrjeuq-anr keuvle-awr, Seqir gawqjawq doeni jawr-eu Horli tsawrjeuq-anr keuvle-awr, bawrtsanq bawrdanr-euq dawqpae jav-eu Erpaqlaq meuq-anr keuvni taekeuv ghae-euq mae. Khoernar, aqyawfmaf narkhan paw par ghoflar-awr, Kaqdeqshav laer khawf kur-eu Ermirshaqpar meuq-anr ir-awr, Aqmaqler tsawrhaq-euq mirkhanq khanqlan ni-anr hawr-eu Haqzeqzor Taqmar meuq-anr jav-eu Aqmorlir tsawrhaq-anr keuvle-euq mae. Heugar aqyawf dawq aqyawf dawqtsuif jav mirnae khawf aqyawf maqjav mirnae yawkawr ir ma. Aqkawr jeq yawkawr kirkawr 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 laer deuv-anr tae-euq garkawv aer laf-awq. Arlawq, tsawrhaq ghawqmyani jawr-awr tiqgar myav nar tiqgar, tiqgar myav nar tiqgar khawf, nawr jir deuv le, ngar jir deuv le, nawr ghaq deuv, ngar ghaq deuv deuv laer tiqghaq tiqghaq deuv garkawv nga. Teulof deuv jav mae. Awqshoe jawr-eu ardanq bae jav jav laer maqshir. Arlawq, nar taf deuv zaqyaeq. Khoernar, Sordoq-euq sanqpaq, Gawrmawrlav-euq sanqpaq, Aqdaqmaq-euq sanqpaq, Zeqbawr-ir-euq sanqpaq hawr-eu Zor-a laer khawf kur-eu Beqlav-euq sanqpaq, Sirdmq ghaqlawq-anr dovle-euq mae. Aqyawfmaf heudeuq naeq-aer guirdeuv laer laeqhmq taq-eu mae. Erlaq-euq sanqpaq, Sheqdorlaf-euq meur, Gawr-ir-euq sanqpaq, Tirdaq, Shirnaq-euq sanqpaq, Aqlaqpeqlar, Ersaq-euq sanqpaq, Aqlir-oq mae. Heu-aq, sanqpaq oeq ghaq ler-awr, sanqpaq ngaq ghaq-anr guirdeuv deuv laer ghae-euq, or, nuideuq khawf deuq ma, nar sanqpaq haeq-eu oeq ghaq, sanqpaq heu ngaq ghaq-anr keuvle mae. Aqjeq mirnae aernar, sanqpaq heu ngaq ghaq yawqjawr yawq 12 khof byanni aqyawf pyur bif bif jawr-eu, arlawq, Sheqdorlaf-euq meur laer par-aer jeq. Heu ghaq sheuq-awr nae, jawrcoer-awq, miqbir jawr-eu ma aqjeq-eu maqbif le nawr laer aer deuv-ir nga arlawq. Khaeq-eu khav-eu jeq jav arlawq. Teumirnae maqshir tiqzir guirdeuv deuv gar yamawr-eu mae laer tiqpov bae jeq. Aqkuiq kawqcae cae gar yamawr nae, aqkuiq khar kawqcae cae gar arkaq pirler ma. Ngar aqkuiq mawrpaw pyawq le de, nar aqkuiq mawrpaw pyawq laer aqkuiq naeq-aer kawqcae cae ler ma. Khoerlof maqjanr-eu lof-aer aqkuiq khar kawqcae cae, yaciv khar tov cae cae, mawrner khar tanq cae cae, aqnyoq khar tanq cae cae gar taqle. Dzeurlaf mae tser khof lafkhoer arlawq sheur dae sheur-eu biflanr arlawq. Tiqnymr navnav pyaeqlar paq-aer pyeuf-ir-a le. Aqma ghaq sheur dae paw jawr, aqda paw sheur noeq-anr paw jawr, zaq sheur noeq paw jawr, aqda aqma sheur dae paw jawr nae nymr pyaeqlar paq-aer nawr taf mae laf. Teunav nar taf mae laf. Teunav nar maqtaf-eu jeq-aq, aqcawq guirdeuv khar deuv gar maqya urler-a. Dawqdaq deuvma 20 khof deuvzaq 17 tiqkawv lof deuvma tiq muiq smr, yawqha tiqjeq maqtaf-eu gar, aqcawq tsawrpyaer pyaer-eu gar urler-eu tsawrhaq, aqkuiq-euq lafbaq-anr tsuvtaeq-ir-eu gar dur-eu mae. Tsuvtaeq-ir paq-aer ma. Arlawq, aqkuiq kawqcae cae gar lafbaq-anr taqghoe-ir nawq par kawq lar. Arlawq, haeq teumirnae aqcawq-anr khar cae-eu gar maqya cae caw-a laer jeq. Aqcawq khar cae-eu gar maqya cae caw-a. Yaqkov deuvma 1 deuvzaq 1 tiqkawv lof deuvma tiq muiq smr, nawmaf-euq lafkhoer guirdeuv deuv hawr-eu cae tsaf-eu jeq aqgeu gar nae dovlar-eu la? Nawmaf geufmawf-eu baqdanae nawmaf-euq lafkhoer deuvcae cae-eu jeq dovlar luf-eu maqngeur-a lor. Ngeur mae. Arlawq, geufmawf-eu yawqha nuikhanr geufmawf-eu baqdanae guirdeuv deuv jeq jav. Teumirnae jawrlawr jawrlawr jav-eu mae de. Nar nawr nae deuv paq-aer maqghae gar deuv luf le la? Deuv luf-aer ma, deuv paq-aer maqghae gar taqdeuv. Aqjeq mirnae nar guirdeuv deuv teu-aq yamawr mae de. Teumirnae yamawr dzawr-eu nyiq jeq tiqjeq-anr ir ma. Aqbyaqhaq nae Lortav-anr bibuq-ir garkawv tafler-awr nae, nyiq jeq tiqjeq dzawgeuf-eu jeq jeq nga laer nar, maqya deuv gar taqdeuv, yadeuv ngae taqyanr pawr. Tiqpov par-aer ma de. Maqya deuv gar taqdeuv, yadeuv ngae taqyanr pawr laer jeq. Yawqha ya aernar, nawq-anr maqtaf-eu guirdeuv taqdeuv. Aerkhawf, nawq-anr taf-eu guirdeuv nar maqdeuv-aer taqghae. Nawq-anr taf-eu jeq, nawq-euq saflar taf-eu jeq, nawr sanqbof dzaw gar taf-eu jeq, nawr gar mr-eu gar taf-eu jeq, nawr yamr-eu jeq-anr tafler nar, nawr maqlaejae-aer, nawr maqdeuv-aer, nawr taqjaer dov taqyanr pawr. Nawr yadeuv-eu jeq yawmuiq paq-aer deuv-awq. Arlawq, khoerjeq uqshoe sanqpaq oeq ghaq khoer sanqpaq ngaq ghaq-anr keuvle khoer-aq, Aqbyaqhaq-anr maqtaf. Khoer-aq, yawqkawq yawqkawq deuv deuv jawr yawqjawr navluf maqshir tiqzir aqjeq laer guirdeuv deuv gar yamawr. Aerlaw hawrkhawf ni, haeq guirdeuv deuv khoer aqjeq aqjeq laer, Lortav-anr jir-euq nyaef ghae-a jer, Lortav jir nyaef ghae-a jer, aqyawf myawf bi deuv geuf jir-a jer laer yagaq mae-aq, ardanq bae ngae-aq maqtaf. Aerkhawf arsaq saqlar ngae-aq taflar-euq, aqyawf naqbawr gaqlar ngae-aq, nymr pov-aq, yadeuv guirdeuv pyeuflar nya. Yawqha jir yadeuv, yawqha-euq aqdur-eu, aqyawf-euq aqnyir-euq aqli pyeuf-eu mirnae, arlawq, aqyawf maqyanr kawrni deuv-ir-euq mae. Arlawq, ardanq bae sanqbof deuvma 14 deuvzaq 10 nae, khoerngae Sirduq ghaqnawq-anr Sirnav yawtawr-euq duqkhanq ghawqmyani jav-ir mae. Awq nar-aq ngaq teu arlawq, Sawrdoq-euq sanqpaq hawr Gawrmawrlav-euq sanqpaq caev-eu mae. Maqdeuv laf nya. Caev-euq tsawrhaq tiqdeuq nar, duqkhanq-anr gar-anr dzerlar-euq deuq-aq, gawqjawq paw caevdav lef-awr caevdzeur-euq mae. Aqdir aernar, aqyawfmaf mirkhanq-anr deuv-aq le deuq, aqyawfmaf mirkhanq-anr deuv bawqbaw ni, yawqha-euq duqkhanq-anr yawqha gar mr nya-awq. Narmaf gar mr-eu deuq-aq, gawqjawq paw caevdzeur-eu mae. Maqdeuv laf nya mirnae, teumirnae, bideuv ghaq-awr binyaef-eu caev-eu mirnae, aerkhawf maqdov ghaq nya mirnae caev-awr, caev dzeur laer caev-aq, duqkhanq-anr gar-anr deuq khawf jawr, gawqjawq-anr caevdov dzeur-eu deuq khawf jawr. Tserbif, khoerngae, sanqpaq khoer oeq ghaq nae Sordoq meuq hawr-eu Gomorlav meuq-euq lafkhoer kharjav-eu pyurshuir myawqganq hawr-eu dzaqdzaq dawrdawr dawqtawvluf yurgeuf jir-awr dov-ir-euq mae. Aqyawfmaf Sordoq meuq-anr jawrluf-eu Aqbyaq-euq aqnyir-euq zaqyo Lortav-anr khawf nyaef-awr, Lortav-euq pyurshuir myawqganq khawf yurgeuf jir-awr dov-ir-euq mae. Yawbae-aq maqtaf-eu lawr. Sanqpaq oeq ghaq hawr ngaq ghaq yawkaq deuv cae cae-eu-aq, aerkhawf nymrkov-aq maqtaf-eu maqngeur-aer pyeuflar, maqtaf-eu maqngeur-aer aernar, taflar shawq. Aerlawq, Aqbyaqhaq-euq aqdur, Aqbyaqhaq-euq aqnyir-euq aqli Lortav jir deuv ghaq-awr nyaef-awr nae ir-eu mae. Mirtsaq khoertav kardeuv deuv aqdui-anr maqtaf-eu tser jeq yar jeq javluf-a de. Aerlawr khawf iqnan Aqkaqzaq myaqni naef saqdaq nae bideuv ghaq-awr binyaef-awr nae caev-a. Ngaq mirkhanq shiq mirkhanq-anr jawr-eu Aqkaqzaq Lortav-anr bideuv ghaq-awr binyaef ghae-eu lof-aer, Miqyaer-anr maqsiq nya-eu tsawrhaq naef saqdaq nae bideuv ghaq-awr nae binyaef byov taq-eu tsawrhaq pyeuf-a. Teumirnae aqduimaf tur-awr nae, aqdui-anr maqtaf-eu maqngeur mirnae, aqdui-anr taf-eu mirnae, aqduimaf tur-awr nae haedov-ir mae. Teumirnae, hae, Aqbyaqhaq aqjeq-a. Khoerngae, caev dzeur-euq tsawrhaq tiq ghaq lar-awr, Aqbyaq, Heqbyaer tsawrhaq Aqbyaq jawrgar garkawv khoer tsafgaq lar-euq mae. Khoerngae yamq-anr, Aqbyaq Aqmawrliv tsawrhaq-euq Maqleq-euq arbawr bawrma deuq-euq dawqpae jawrluf-eu mae. Maqleq, Ershaqkuq hawr-eu aqneur-aq, maernmr pyeuf-eu mae. Aqha smq maernmr-aq, Aqbyaqhaq naeq-aer cawqghoer taq-euq mae. Hae, aqdui aqcawq naeq-aer daef taf jawr taf ngae, aqcawq naeq-aer yaqtsaq yaqtsanr ler nya de. Aqdui khar ghaenya-eu lof-aer yaqjanr tsaq, aqdui-euq buqsaer bawrlor, awqbawtawv aqyuif aqtsu yawhuiq yawmanr deuq naeq-aer yaqjanr tsaq, yaqtsaq ler nya, yadaef tsaq. Hae, teumirnae Aqbyaqhaq jir aqcawq ghanrcae daef-eu khoer, aqcawq jan-eu lof-aer nmr maqjan, aqcawq uqduq tanq-eu lof-aer maqtanq-a. Aerlawq hawr khawfni tsaqler nya-eu artiv jav gar aqyawf tsaqler-eu deuq-aq tser-eu. Aqbyaq aqyawf-euq aqyuif aqnyir Lortav aqcawq nae binyaef ghae-euq garkawv yagaq ngae, aqyawf-euq nymrkhanq-eu lafkhoer daefle-awr guirdeuv dzawnya taq-euq tsawrhaq 317 ghaq sheuq-awr, daq meuq-anr keuvni taekeuv naeq-euq mae. Hae, Lortav de, aqcawq nae binyaef ghae-a. Nar garkawv teu Aqbyaqhaq jawrgar naqbawr gaq keuvlar-euq mae. Aerkhawf, naqbawr gaq keuvlar-eu taef-aer maqngeur-eu, Aqbyaqhaq-euq nuima Lortav-anr gaq-eu laer mawrlar-eu mae. Aqmeq. Aqjox mawrlar nga aernar, naqbawr yagaq-eu nar naeq-aer Aqbyaqhaq sarsuq ni jawr nae-eu laer-aer-eu maqgeuf mq-anr Sordoq meuq dawqpae taq-ir, Gawrmawrlav-anr taqjawr-ir laer aer maqbaw ni-euq mirtsaq-anr gaq-eu mirnae aerdawq maqgaq lar mirnae, mirdeuv-awq mae gar noeq-eu, teumirnae aerdawq maqgaq lar mirnae, yashaq, yashaq mr-a-eu, yawmawr mr-a, yawmawr-aer mq-a-eu. Lormav-a, Aqbyaqhaq Lortav bideuv binyaef ghae-eu gar, ha, Lortav, Lortav yadawr khaq-ir nga laer shaqdaef shaqnar-awr nar, ghawqmya ghaq, Lar-eu mirkhanq-anr, Vietnam mirkhanq-anr, Miqyaer maqsiq nya-eu Aqkaqzaq deuq-anr ghawqshaq yagaq ma-aer, yawr-eu khoer, nawr beu Aqbyaqhaq maqngeur nga-iq, nawr beu Aqbyaqhaq maqngeur nga-iq, Aqbyaqhaq nga-iq. Aqbyaqhaq naqbawr gaqlar-euq mae. aqcawq tiqcoer-aq shaqdaef shaqnar-anr nae turlar-awr nae, aqyawf guirdeuv deuv-ir. Uqshoe aertaq khoer Aqbyaqhaq nae Lortav-anr bibuq-ir-euq dzawgeuf lar daqbae jaq jaq laer, maqshir tiqzir guirdeuv deuv gar yamawr-a. Nyiq jeq tiqjeq jaq laer, maqya deuv guirdeuv-anr taqdeuv. Aerkhawf, yadeuv guirdeuv-aq taqyanr pawr, Aqbyaqhaq maqyanr pawr-aq. Aer heu, aqjeq nga, aqjeq bar-aq, aqtser taq-iq arlawq. Iqnan maqhaeq nar Aqbyaqhaq gar, ardanqbae sanqbof deuvma 14 deuvzaq 14 tiqkawv lof deuvma tiqjeq smr. Aqbyaqhaq aqyawf-euq aqyuif aqnyir Lortav-anr aqcawq nae bijaef ghae-euq garkawv yagaq ngae, aqyawf-euq yurkhanq-euq lafkhoer daefle-awr, guirdeuv deuv dzaw taq-euq tsawrhaq 318 ghaq sheuq-awr, daqmuiq-anr keuvni taekeuv ghae-eu. Ngaq-anr ธงชาติ bimawr lar-awr nae, heudawq bimawr lar nya. ไทยนี้รักสงบ แต่ไม่กล้า gar keuv taef nar aqdui nymr. ไทยนี้รักสงบ aernar, aqjeq-a, maqshir tiqzir guirdeuv deuv gar yamawr mae. Aerkhawf, aqcawq khar deuv gar maqdeuv-ir, yawsar sar-aer yawmuiq muiq-aer daef mawf nya laer. แต่ถึงรบไม่กล้า aernar, aerkhawf yadeuv nar maqguv-ir. Tiqghaq taqdeuv-a, ngaq-euq par-anr taqcoeq jir-a laer aer mawf ma. Nar, Aqbyaqhaq jirtu dawq ngar noeq-aq, Aqbyaqhaq jirtu car car cawq-euq jeq maqle-awr lawq. เรารักสงบ แต่ถึงรบไม่กล้า laer car car cawq-euq jeq maqle-awr lawq. Haeq heu aqdui Kalizaq-eu cardawq yabi pyeuf-a de. เราต้องรักสงบ สันติภาพ Aqdui yawtsaq yawdawr jeq-eu tsaqler dzoerler-eu jeq-anr maqcae sarsaq-aer jawrgar nuikhanr yashir-a. Aerlawq khawf, maqdeuv-aer maqghae nya. Yawqha-euq tsawrhaq-anr deuv dzaqlar ngae laer nar, maqbi deuv dzaq. Taq-ir mirkhanq, ma mirkhanq-anr jawr-eu Aqkaqzaq taef-aer maqngeur, Lav mirkhanq-anr jawr-eu, Laqbuiq mirkhanq-anr jawr-eu, Yaernav mirkhanq-anr jawr-eu Aqkaqzaq khawf deuv khawf laf-ir-e. Teumirnae guirdeuv yadeuv nae haeq Aqbyaqhaq-anr dzawgeuf kar-eu arlawq. Aqjeq laer dzawgeuf-a laer, maqya deuv gar taqdeuv, yadeuv ngae taqya paw, เพราะว่าชีวิตคือการต่อสู้ Daefzir guirdeuv maqdeuv-aer daef nya mae-a. Yadeuv mae de. Nawr guirdeuv maqdeuv-aer, guirdeuv deuv ni mr-awq, mr deur-awq. Taq pyaeq juq, pyaeq juq lar nar, pyaeq ka, pyaeq ka lar nar, pyaeq dzaeq-a. Taq pyaeq dzae, maqpyaeq dzae ni-aq, taq pyaeq ka, maqpyaeq ka ni-aq, taq pyaeq juq, maqpyaeq juq ni-aq, mr deur-awq. De, uqshawq paw ya tur-eu, nawr yamr-eu jeq, sheuqjov ya jov-eu teu, maqjov mawf-eu pov baw maqnga, maqjov mirnae daef laf maqnga. Yawqha khaqmae maqdeuv ghaq mirnae, ircuf yawq, yuf yamq yuf-awq, tmr yamq tmr-awq, dzaq yamq dzaq, aryamq deuv ghaq. Dae-eu mae, aqdui ชีวิตคือการต่อสู้ เอาชนะกับความอ่อนแอ dae teumirnae yadeuv nae haeq khoerjeq Aqbyaqhaq aqyawf guirdeuv deuv-ir ngae aqjeq nga, nymrkhanq-eu lafkhoer daefle-euq tsawrhaq taef-aer nar, daefpov daefpar-euq tsawrhaq, nuima taf-eu tsawrhaq, shiq taf-eu tsawrhaq, aqdui gar jawr-eu Sanqpaq Yeqsur-euq shiq taf lar ni. Aqmeq. Tsawrhaq-euq shiq navmaqtser Sanqpaq Yeqsur-euq shiq taf lar-eu nar, guirmaf tiqmaf-anr taf-eu ma. Haenar Aqbyaqhaq guirdeuv dzawnya taq-euq tsawrhaq deuq sheuq-ir mae. Aqduimaf guirdeuv nya-eu tsawrhaq yapyeuf-a de, saflar paw guirdeuv deuv lawr. Saflar paw guirdeuv guirdeuv gar-or laer tiqghaq nav narhaq lar nar, guiqlanq shar-eu pur-awq, guiqlanq shar-eu. Miqyaer jaceuq-awq, yaerbof gui-awq, sarkir kamq-awq, haeq teu mae guirdeuv deuv. Aqmeq. Teumirnae yawqghaq Kalizaq yawqghaq navluf guirdeuv Miqyaer-anr jaceuq dzaw, sarkir kamq dzaw, Miqyaer-anr bifkhof daq khof-eu teu khawf guirdeuv deuv jeq pyeuf nae le. Hae, nawr maqbif maqdaq nar, nawr guiqlanq saflar paw guirdeuv maqdeuv nya nmr. Miqyaer-euq dawq bae-eu yaerbof keuv teumirnae, guiqlanq saflar paw guirdeuv yadeuv dzaw-a. Aqyawf guirzaq 318 ghaq arlawq maeqbawq nuima mawr nae tov-ir-euq. Haer, sanqpaq ngaq ghaq khawf maqdeuv ghaq nya gar, Aqbyaqhaq guirzaq tov byav ghaq bae deuv ghaq nya mae. Miqyaer Girdof laer jeq, Girdof laer kur ghaq aqyawf guirdeuv yadeuv mirnae, 700 ghaq 10,000 ghaq kurdof ghaq, Miqyaer nae aer-eu ardzaeq myaq dzeur ghaq, guv-eu deuq bi ghov-ir-awq, nuima maqkeuv deuq bi ghov-ir-awq aer ngae, 700 ghaq 10,000 ghaq khoer arsaq saqlar ngae, 300 ghaq taef-aer aqcawq-euq guirzaq arsaer arsaer ghaq-anr nae, arkhaq arkhaq ghaq-anr nae deuv-eu. Hae, Miqyaer-aq guirdzoeq-eu Miqyaer mae. Miqyaer-aq aer jeq, guirdzoeq-eu Miqyaer mae. Bi ghaqler-eu Miqyaer mae. Ngar aqyawf-anr ghoe-eu mae ghaqler-a ma. Aqmeq. Aqbyaqhaq naqbawr nae anr-eu nuima nae gaq-eu, naqbawr nae garkawv yagaq-eu taef-aer maqgaq ni, aqyawf-euq nuima gaq-eu nuima anr-a. Ghawqmya ghaq naqbawr nae yagaq-awr yasiq nya gar taef bi jir-a. Naqbawr nae gaq-eu gar taef-aer taqsaq, nuima nuigaq anrlar-awr nae tiqjeqpaq mr dov le. Tae-ir-euq mae aertaq, arlawq, ya tae-ir-eu mae, pov khof laf-ir-eu, deuv khof laf-ir-eu, cawba-ir-eu, bibuq-ir-eu laer cawba naeq-ir-eu. Nymq-mr maqngeur nar aqmyan, nawr maqngeur nar aqsurghaq, nawr mae teumirnae, aqmyan, nymq, aqdui bae-awr nae guiqlanq shar, bif-awr taq, iqmawr-awq, tsawrhaq khaerdov ghae-awq, tiqghaq navnav, mirtsaq navluf yageuf-ir dawq, aqdui aqkaqzaq naeq-aer saqlaq nae bideuv ghaq taq-eu, bijaev geuf taq-eu, aqdui aqkaqzaq Lortav ya tae khof nar nya. Maqtaeq deuvma 16 deuvzaq 18 tiq nyiq smr, shir-eu mirkhanq-eu larghov-aq, aqmur heumur-anr maqghaq lar nya. Aqdui paeqzaq larghov maqngeur de. Ngar, arhuba noeqhmq haw-iq, aqdui paeq larghov jawrgar yaef saqdaq lar-awr nae, larghov maqbi daeq paf lar laer aer-eu nga laer dov maqngeur nga. Aqsurghaq larghov nga. Naef saqdaq larghov aerkhawf nga. Shiqbuir lanma larghov aerkhawf nga. Aqdui-euq tsawrhaq nyaef anr taq-awr nae kur gaq taq-eu teumirnae aerkhawf-aq, aqdui garjawr nae kur-aer jawr maqngeur, lof-aer jawr maqngeur. Aqyawfmaf-euq nuima ya ir nga. Aqyawfmaf-euq nuima khoer lof pir taq khoer ya daer tav-aer nga. Ya tanqbae ya tanqtav-ar nae yabi buq-ir nga, ya cawba naeq-ir nga. Teumirnae, aqdui Miqyaer-anr oe nar, yadeuv guirdeuv teu deuv ghaq nya mae. Dzawgeuf smr jeq tiqjeq-ir ma. Aqyuif aqnyir yabuq-ir ni guirdeuv deuv-ir-awq jeq. Mirnae, aqdui-euq aqyuif aqnyir yabuq-ir ni guirdeuv yadeuv jeq nya ma. Aqbyaqhaq aqyawf-euq aqyuif aqnyir bi nyaef byov ngae mirnae, bi deuv ghaq mirnae, sarsuq ni maqjawr-a. Aqyawf nuima caertaq tmq-a, shaqdaef shaqnar-a, maqgeuf nya nga, maqgeuf nya nga, deuv khof laf-ir le, shuif khof laf-ir le, cawba laf-ir le. Teulof durni, aqdui aqkaq Kalizaq-euq nuima lafkhoer shaqdaef shaqnar anrlar, nuima caertaq bi tanqlar-awr nae, ngar tiqjeqpaq yajanr nga. Ngaq-euq aqyuif aqnyir naef saqdaq-eu aqlaf nae bibuq-ir ni, shiqbuir lanma nae bibuq-ir ni, mirtsaq-anr nae bibuq-ir ni, ya cawba naeqlaf-ir nga. Teumirnae, aqdui aqyuif aqnyir aqkaqzaq ngaq mirkhanq shiq mirkhanq-anr jawr-a laer aer ma lawr. Naef saqdaq nae bi nyaef geuf taq-awr nae, Lortav lof-aer, guv-aer shaqshaq-aer jawrluf gar aqdui ir-awr nae yadeuv khof laf-ir nga. Deuvma 14 deuvzaq 14. Aqbyaq Lortav-anr aqcawq nae bi nyaef ghae-eu garkawv yagaq ngae, aqyawf-euq nymrkhanq-eu lafkhoer daefle-eu guirdeuv dzawnya taq-euq tsawrhaq 318 ghaq sheuq-awr, daqmeuq-anr keuvni taekeuv ghae-euq mae. Khoerngae, aqmui bi pav-awr, aqyawfmaf-anr deuvler-euq mae. Khoernar, Daqmaqsaer meuq-euq arcar paw pyawq-anr jav-eu Horbaq meuq-anr keuvni taekeuv-euq mae. Khoermirnae, aqyawf bi yurgeuf-eu pyurshuir myawqganq dawqtawvluf yurkhof jir laf-euq mae. Aqyawf-euq aqyuif aqnyir Lortav hawr-eu, Lortav-euq pyurshuir myawqganq yurkhof laf-awr, binyaef ghae-eu zaqmiq aqbur deuq hawr-eu tsawrhaq deuq khawf sheuqkhof laf jir-euq mae. Teumirnae, arlawq, Aqbyaqhaq aqyawf-euq tsawrhaq kuirlaf sheuq-awr nae kuirdeuv deuv ler-euq nar, aqkawq jawr mae jeq irkeuv nae maqjawr-a. Maqjawr-eu mirnae irkeuv ler ma laer aer-eu-a. Tov-aer ma, aqyawf cantae ler nga. De, haeq heu mae, nawr Miqyaer gar mr-ir-eu yawqgar mr-eu maqjawr nar laer nae ciqpyawr nae uqle nar maqgeuf nya. Ya-ir-a, yanaeq-ir-a, yanaeq pov-ir-a, yadeuv-ir-a, yacan tae-ir-a, haeq cantae-ir-eu aer-eu teu-aq, irpov irlav lav ngaeq pov ngaeq lav lav maeq pov maeq lav lav-eu garkawv aermawf nya mae. Jawr-eu jeq-aq, yagaq-eu mirnae jawrlar-eu mae laer Lormav deuvma 11 deuvzaq 17 aertaq. Nawr guiqlanq dawqmaeq-ir nga jawr laer nar maqjawr, jawr, maqjawr, jawr, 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 jawr ma, jawr, jawr ma, jawr, jawr ma, jawr, jawr ma. Maeqpaeq paeq-ir nae-aq maqjan maqgeuf laer-a. Aerkhawf ni arlawr lof-aer maeq nar maqjan-eu jeq ya baw jawr nae, jan-eu jeq arlawr lof-aer maeq-a. Aqmeq. Haeq teumirnae, Aqbyaqhaq tiqgar sar tiqgar tae tae tae-awr nae, aqyawf deuv ghaq-awr nae, haeq aqyawf kuirdeuv deuv gar dzawgeuf par ghae jeq mr ghaq-eu. Haeq iqnan, lar mirkhanq-anr jawr-eu Aqkaqzaq, arlawq, lafkhoer mirkhanq-anr jawr-eu Aqkaqzaq, Vietnam mirkhanq-anr jawr-eu Aqkaqzaq-anr, aqdui aqyuif aqnyir yabuq-ir ni kuirdeuv yadeuv-a. Aqbyaqhaq-anr dzawgeuf kar-eu, Aqbyaqhaq-anr ciqtawv le-eu. Aerkhawf-aq, yanyan-aer aermawf nga, yanyan-aer, yaerbof saerlu-aer maqganr maqya-aer maqngeur, maqganr maqya-aer maqngeur laer jeq. Yanyan-aer ya-ir-a. Yasiq tsawrganr ya zmq-a. Nar-aq, aqyawf hawr-eu aqyawf kuirlaf, Aqbyaqhaq aqyawf kuirlaf taef nawmaf dawr khof laf-ir-awq laer daef khaer nae ir maeq bi ir maeq-a. Aqyawf jir ir maeq, aqyawf-anr dawr jir ir maeq. Teumirnae, nawmaf deuq ir-awq de, aqli deuq ir-awq de, saqlaq deuq ir-awq de laer tov-aer nae guiqnya maeq-a. Tov nar Aqbyaqhaq maqngeur luf nya, aqjeq-a gar ngar maqaer. Aqbyaq aqyawf kuirlaf nae ir-a, arlawq, guiqlanq dawq maeq-ir nae, aqmur bi paq-awq. Ngar heujeq janr nar, ngar heujeq janr nar, myawq mr yar ngae tiq ghaq tiqdzer dzaq-anr nae bi paq-awr nae, teumirnae aerkhawf-aq, sharnoeq sharsawr-awr, laeqhmq-awr, bawqdov dov-awr, aqjox janr paq nga, aqsurghaq nae bi janr paq nga, aqmyan bi janr paq nga, aqhur ghaq janr nar khoerjeq, khoerjeq janr nar khoerjeq, heughaq janr nar, haeq, iqnan aqdui paeqzaq gar Miqyaer jaceuq-eu tiqtiv sar tiqtiv artiv dovlar-euq gar yamawr ma. Teumirnae, Miqyaer-anr jaceuq-eu gar sheuqghae-eu deuq yawqghaq navluf khawf lafkhawf tiqpov taef naeq ma arlawq de. Aqmur bi paq-awr nae, khoerghaq heujeq nyaef, heughaq heujeq paq, khoerghaq heujeq janr, heughaq heujeq haw laer aqmur ya bi paq. Deuq-ir, bi paq taq-awr nae sar smq bi jawr nae guiqnya mae laf. Mrdov laf, ya mrdov laf, arlawq aqyawfmaf deuq ler-eu nar, deuq ler taef maqghaq ni-eu, lekeuv ngae-aq maqjawr nae maqghov ni, aerkhawf te ler-euq mae. Byacaevni nae artiv gmlar ni, tiqpov sar tiqpov, tiqpov sar tiqpov, khoertaef maqngeur. Aqyawfmaf heulof-aer deuq ler nae tiqjawr aqjeq-a laer, tsawrhaq-anr bibuq-ir ni, Lortav miqzaq hawr-eu aqyawf-euq tsawrhaq deuq, khoertaef maqngeur. Lortav-euq myawqganq, Lortav taef maqngeur. Lortav-anr taekhof le laer taekhof-a. Khoerkhanq khanqlan-eu tsawrhaq bi deuv geuf bi deuv za bi geuf byov-eu tsawrhaq yawqghaq navluf-anr taekhof laf le. Haeq ngar aer nya, nawr tiq ghaq-anr mawr-awr nae, tiq ghaq-anr cawba naeq ngae khoer, khoerghaq-euq baqdanae tser ghaq guiqlanq pyeuf-a. Nawr aqsurghaq gharduq guiqlanq shar caw luf le. Aqsurghaq gharduq guiqlanq saflar pur geur deuv deuv luf le. Aqsurghaq guiqlanq dawq maeqnaeq luf le. Aqsurghaq-anr sarkir kamq naeq luf le. Haeq, nawr janrgeuf-eu khoer, khoerghaq janlar ngae tiqjawr, khoerghaq janlar nar, aqyawf-euq cawqlawq jawrlawr jawr-eu tsawrhaq deuq khawf ni guiqlanq za-eu mae. Teumirnae, Hae, Dawqtaf deuvma 24 deuvzaq 11 tiqkawv lof guima tiq smr. Shirduq-anr bi tsanr ghae duq-eu tsawrhaq-anr gheudov-awr bisaef-eu laer gaqcoq gaqcoq-aer canluf-eu tsawrhaq-anr gheu-awq. Miqyaer-anr maqsiq nya-eu tsawrhaq heu mae. Shirduq-anr bi tsanr ghae duq-eu aqyawfmaf gheudov, aqyawfmaf shirduq-anr irluf mirnae gaqcoq gaqcoq-aer Maqngeur nar, nawr jir kurghaq peuq le laf, noeqpov noeqpar-awr nae, nawr buq-ir taef-aer maqngeur aqcawq-anr cawba nya lar. Aqmeq. Hae, aqdui guiqlanq saflar paw guirdeuv aqdui deuv nya laf aernar, guiqlanq shar bif-awr taq-awq. Iqmawr hawq, de, lar mirkhanq, myavnav mirkhanq, laqbu mirkhanq, aqyawf gar maqle nya nar, maq mirkhanq-anr taef khawf le-awq. De, aqgar le pae-awr nae Miqyaer maqjan tsawrhaq maqngeur nar, maq mirkhanq maqle laer nar, Kalizaq maqgeuf lar-eu tsawrhaq jawr naeq laf-awq mae. Aqyawf gar ir-awq. Aqyawf khoerkhawf ni iqmawr hawq-awr nae guiqlanq shar naeq-ir-awq, cawqcawq naeq-ir-awq. Maqngeur nar, aqcawq-anr khaerdov ghae ghaq bif-awr nae, laqtaf pyur lafsaf saf-anr naeq-awr nae, nar noeqtmq ma tiqnan guiqlar ngae-aq, mirtsaq naqmiq dovlar ni, mirtsaq naqmiq laer ngaq cawq maqaer lawr nya deuq, mirtsaq naqmiq laer, mirtsaq naqmiq laer sher. Sanqpaq Yeqsur zaqkhav-eu aryaq keuvlar-iq nae, hae, iqnan muiq-eu arnan Yeqsur hageuf arnan nae, hae, khoerjeq uqshawq hawr-eu shaq-a le, lar mirkhanq-anr nae guiqlanq dawq yagaq-awr nae khoerjeq aer ma, guiqlanq dawq yagaq-awr nae Kalizaq geuflar-awr nae, 10 dawq dzaeqni, 10 ghaq dzaeqni jawr-a jeq aerkhawf ni-eu, bi taedov gar keuvlar nar, heudeuq-aq aqyawfmaf aqjeq keuvle teurle khawf, Yeqsur-anr maqbyaer dzaeq taef-aer mirnae bi taedov. Teumirnae aqyawfmaf gharduq guirdeuv yadeuv nga. Aqgar Erpersu deuvma 6 deuvzaq 11, 12 tiqkawv lof deuvma tiq nyiq smr. Nawmaf Miqyaer nae bifnaeq laf-euq guirdeuv keuka dawqtawvluf-anr dm-awr, naef sanqpaq-euq maershuir dawqtawv-anr lavtsoeq nyani yawfzif taq-awq. Aqjeq mirnae aernar, aqdui guirdeuv deuv-aq, shiq hawr-eu shaqjir-anr deuvluf-eu maqngeur. Aqdui heudeuq-anr deuvluf-eu ma. Mqsanr deuq, aryaq deuq, mirtsaq yawzanr-euq khoertav baoq jav-eu deuq hawr-eu, mq-anr jawr-eu yawcawv-eu saflar deuq-anr deuvluf-eu ma. Ghawqshaq gaqnya Aqda Miqyaer-or, naeq lar mirkhanq-anr jawr-eu aqkaqzaq nawr jawr paw ghoflar-eu heudeuq-anr, naef saqdaq lavtsoeq luf-eu mae. Naef saqdaq aqyawfmaf-anr deuvghaq-awr nae aqyawfmaf zaqkhav bigeuf, aqyawfmaf-euq daefzir lavcawv-eu laer, aqyawfmaf-anr maqbi saqmuiq nyani lavtsoeq luf-eu gar, hae, Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr nae, naef saqdaq-or, nawq lavpaer-awq, nawq lavcawv kur-awq, heudeuq bi buq-ir lawq. Or Aqda Miqyaer-or, nawq-euq baoq bi oe-awr nae, tsawrhaq maqngeur-a, tsawrhaq maqgar lavtsoeq luf-eu deuq-anr aqyawfmaf-euq nuima lafkhoer nawr gar mrnaeq-awr nae, naef saqdaq-euq jaqmyawf maqya dawv ler ni, Miqyaer-anr guv-eu jeq joershuir ler-awr nae, ghawqshaq gaq-eu nuima bimr lar-awr nae, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-anr bi haq geuflar lawq laer Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq. De guiqlanq yashar caw nga arlawq, khoerjeq garkawv maeqnaeq laer tov-eu gar ngaeq ghae le-eu laer khawf, aryamq maqnya nga de. Teumirnae guiqlanq shar caw naeq arlawq. Dzawgeuf oeq jeq tiqjeq-ir ma. Dzawgeuf oeq jeq tiqjeq-aq, Miqyaer nae bi ghaqler naeqlaf-eu mae laer taqngae. Miqyaer nae bi ghaqler naeqlaf-eu mae laer taqngae laer jeq. Dzawgeuf dzeurlaf-euq aer ma. Aqbyaqhaq nae Lortav bibuq-ir-euq garkawv-anr dzawgeuf dzeurlaf-euq smr jeq tiqjeq-a laer, tiq, maqshir tiqzir guirdeuv deuv gar yamawr-eu mae. Nyiq, maqya deuv gar taqdeuv, yadeuv gar taqyan paw. Smr, aqyuif aqnyir bibuq-ir ni guirdeuv deuv-ir-awq. Oe, Miqyaer nae bi ghaqler naeqlaf-eu mae laer taqngae. De, sanqpaq ngaq ghaq khawf maqdeuv ghaq nya-eu baqdanae deuv ghaq nya laq aernar, Miqyaer-euq baqdanae deuv ghaq nya-eu nya mae. Teumirnae nawr noeq ngae maqjanr nya laer noeq-eu teu-aq, ngeur-eu tsaqdur. Aerkhawf, nawr taef-aer maqghaqler nya khawf, Miqyaer nawq-anr cawba naeqlaf-eu gar, nawr Miqyaer geur nar ghaqler nya mae. Lafkhoer Pawrluv lof-aer nya-awq. Ngaq-anr ghaq biflaf-eu ghaq-anr ghoe-aer ngar yawqjeq navluf mr nya ma. Tiqkawv lof-aer gar tiqjeq zmr. Ngaq-anr ghaq biflaf lar-eu ghaq-anr ghoe-aer ngar yawqjeq navluf mr nya ma. Ngeur mae teumirnae Miqyaer bi ghaqler nya mae. Ngar ghaqler ngae nuima taqhuiq. Yawshaef khanqsaer khoer Miqyaer damq-a. Yaciv nyiq mawr, yatoer nyiq mawr, tov ciq ciq ngaq ja-awr, tov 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 nar, or, tov ghaq ma laer nuima huiq mawr-aq, aqcawq nae bi tov ghaq, tov ghaq-eu khoermawr-aq, nuima huiqlar-awr nae, ngaq nae tov ghaq ma de laer nymr khaqboeq khoertav zawq dav le-awr nae, tov ghaq ma de, kawqteuv le de laer kur nae, khaqdzer zawqghae laf gar zaqler-awr, khaqdzer nae nawq-eu lawr tov ghaq laer baf-awr nae, bafdzaq-awr nae, Hello. Teumirnae nawr yawmuiq jeq mrdov nya, yawmuiq jeq zaluf nar, nuima taqhuiq-a. Khaqdzer zawluf-a, nuima huiq-eu tsawrhaq-anr bafdzaq-eu laer yaciv yatoer khoermawr. Aerkhawf, ardanqbae ngae nuima huiq-eu khawf arsaq saqlar ngae maqghaqler-eu mirnae, nuinanq nuiyu anr-eu khoermawr-aq, yahuiq-ir-aq khaqdzer nae maqya bi bafdzaq. Nuinanq nuiyu anr nar maqghaqler-eu jeq javle nar, par ghaqler law-awr khawf nuima taqhuiq ghaqler-euq nar, Miqyaer nae bi ghaqler naeqlaf-eu mae laer taqngae gar tiqpov paq-aer siq. Ardanqbae aqduimaf 14 deuq zaq 17, Aqbyaq Sheqdorlaf meuq hawr-eu sanqpaq nuideuq-anr guirdeuv ghaq-awr uvlar-euq nar, Sordoq-eu sanqpaq, sanqpaq-euq ghaqlawq laer khawf kur-eu Shaeqbeuq ghaqlawq-anr oe-awr, aqyawf-anr dzoerlef mae. Khoerngae, gordui dui-eu Miqyaer-euq pirma Saqlaeq meuq-eu sanqpaq Maeqlaqkir Saqdaev khawf, kaqmur hawr-eu aqgaf tsavuir yur-awr ha-euq mae. Teumirnae, Sheqdorlaf-euq meuq ghaq sanqpaq yawdoer ghaq-a. Deuv-aq, aerkhawf Aqbyaqhaq nae deuv ghaq-awr nae, nar aerkhawf Gormorlav-eu Sordoq-eu sanqpaq beu maqbi deuv ghaq nya caev caev dzeur mae. Caev dzeur-euq mirnae Aqbyaqhaq nae deuv ghaq mae jer laer yagaq ngae, aqyawf-anr dzoerle mae. Khoer dzoerle ngae tiqjawr, haeq-eu gar sanqpaq khawf pyeuf-eu, pirma khawf pyeuf-eu, gordui dui-eu Miqyaer-euq pirma Saqlaeq meuq-eu sanqpaq Maeqlaqkir Saqdaev aer-eu. Saqlaeq aernar nuisar laer aermawf nga arlawq. Nuisar-euq sanqpaq teu-aq, Sanqpaq Yeqsur toeqmaeq mawf mae arlawq. Ok, tsergeuf-eu, aqyawf Aqbyaq-anr dawq ngaeqghae-awr aer-eu, mq hawr-eu mir-euq yawsanr pyeuf-eu gordui dui-eu Miqyaer Aqbyaq-anr guiqlanq bifluf-ur. Gordui dui-eu Miqyaer-anr jaceuq-awq. Aqyawf nawq-anr muir-eu tsawrhaq nawq-euq aqlaf-euq lafkhoer anaeq laf-eu mae. Yawnuiq ni ghae nar, nawq nae bi ghaqler-euq mae. Khoerdeuq-anr maqbi ghaqler ni, nawq nae bi ghaqler-euq mae. Khoerngae, Aqbyaq dawqtawvluf-eu lafkhoer nae tser bymr tiqbymr Maeqlaqkir Saqdaev-anr bifdaef-eu mae. Teumirnae, siqlar ngae-aq, Aqbyaqhaq-euq yawbymr yawnya nae maqngeur-eu, gordui dui-eu Miqyaer nae bi ghaqler-euq mae. Khoergar Aqbyaqhaq noeqmawr nae guiqlanq-anr noeqkeuv-awr nae, hae, aqyawf kaqmur hawr-eu aqgaf tsavuir hageuf-eu mae. Aerkhawf-aq, aqdui iqnan Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf nar, kaqmur hawr-eu aqgaf tsavuir-anr hageuf-eu jeq pyeuf ma. Aqmeq. Teumirnae Aqbyaqhaq khoer hageuf ghaq-eu nar, Miqyaer-anr aqjeq gaq laer tser bymr tiqbymr pyeuf mae. Teu-aq, Miqyaer-euq nae aer-eu mae yawmuiq jeq-aq laer, Miqyaer-euq guiqlanq-anr noeqmuiq-eu jeq pyeuf mae. Miqyaer nae bi ghaqler-euq mae laer taqngaer laer maqaer-eu. Hae, Aqbyaqhaq guiqlanq-anr noeqmuiq-awr, tser bymr tiqbymr bikhof naeq-eu, tser bymr tiqbymr guiqlanq bikhof naeq-eu mirnae, aqyawf Miqyaer-anr gaq-eu khoer mawrlar-eu mae. Miqyaer aqyawf-anr ghoer mr-eu mawrlar-eu mae. Aqyawf yaqkhaer yaqgar maqya taq. Bawle zale guiqlanq zar duidui-eu mae. Mr-eu jeq maqdov ya yawcawv maqbaw. Ka-eu jeq bawle zale laqkhaq caer-eu guiqlanq huiq-eu tsawrhaq pyeuf-awr, aqyawf jawrduq khawf jawrduq duidui-eu jawrduq de. Miqyaer Aqbyaqhaq-anr guiqlanq bi keuv khoer-aq, yawciq lawr-awr nga. Aqyawf Miqyaer-anr tserbymr tiqbymr bikhof-eu mirnae, nar teumirnae, tserbymr tiqbymr bikhof-eu tiqghaq navnav aer-aq, zanrdawq khofdawq-eu jav-eu mirnae maqya janr laer-a. Zanrdawq khofdawq janr-eu laer maqya janr. Zanrdawq khofdawq nar maqjanr khawf maqcawq-aer ya janr. Aerkhawf, Kalizaq janr-eu-aq, tserbymr tiqbymr taef-aer maqngeur-eu, dawqtawvluf nawq-euq mawrdo dawqtawvluf Miqyaer lawrnaeq laer paraer naeq taq-euq siq. Aqmeq. Aerkhawf kharciv-eu maeqheu gar nae bae-awr nae Miqyaer-anr gaq. Aqjeq mirnae aernar, Yaqkov deuvma 1 deuvzaq 17 lafkhoer aertaq-euq, guiqlanq yawmuiq dawqtawvluf hawr-eu kufdui byan duidui-eu lafsawq dawqtawvluf, mq-eu khoertav jawr-eu yawshaef-eu Aqda-anr nae deuq mae. Aqmeq. Nawr myavnuiv muiq-eu teude Miqyaer jaceuq ma laq? Aqda Miqyaer baqdanae, nawq-euq aqkuir aqlaf, nawq-euq naqbawr muiq-eu, nawr jawrsar dov, nawq-euq daefzir lafkhoer yawmuiq yawqjeq navluf Miqyaer nae bifnaeq laf-eu taef mae. Aqmeq. Teumirnae yawmuiq yawqjeq navluf-eu gharduq yawqha-eu ghaq, yawqha-euq yawnyaf baqdanae laer nuima maqya huiq-a. Miqyaer guiqlanq byaerdzae naeq-a. Arsaq saq-eu jeq dzawgeuf jeq ir ma. Miqyaer-anr jan-awr aqcawq-anr maeqjir taqjir. Miqyaer-anr jan-awr aqcawq-anr maeqjir taqjir laer jeq. Aqbyaqhaq Miqyaer-anr jan-awr, Miqyaer-anr ghoe-awr nae, Sordoq-eu sanqpaq nae myawqganq bifnaeq gar maqha geuf-a. Nymq-mr aqpar lar ghaq deuq Aqbyaqhaq, baqir jir tmr-awr ir ngae lof-aer maqngeur-aq, ir ir tmr ir ngae-aq, aqjeq jawr-aq laer-eu. Aqcawq miqzaq baqdanae aqcir jeqzaq maqsiq-a lawr, jeqzaq kharngeur jeqzaq aerkhawf heutur-aq, aqyawf maqgeuf-a de. Sanqpaq aernaeq, mrmyawq byaq yurgeuf jir-awq. Nawq nae deuv-aq mrmyawq deuv yurgeuf jir-awq. Tsawrhaq deuq bi ghoflar nar. Aerkhawf Aqbyaqhaq aqjeq laer aernaeq nga laer hawma de. Aqjeq mirnae aernar, kerneuq deuv aqjeq mirnae javlar laf-a. Hae, maeqjir jir-eu baqda mirnae mae. Yaqkov deuvma 4 deuvzaq 1 tiqkawv lof geufma tiq smr, nawmaf-euq lafkhoer guirdeuv deuv hawr-eu caetsaf-eu jeq aqgeu gar nae dovlar-euq la? Nawmaf geufmawf-eu baqdanae, nawmaf-euq lafkhoer deuvcae cae-eu jeq dovlar-euq maqngeur lor. Ngar mae, yawqha deuq-anr, yawqha geufmawf-eu, yawqha maeqjir jir-eu jeq jav-eu mirnae cae-eu jeq hawr guirdeuv deuv-eu jeq jav-a lawq. Teumirnae, aqjox-aer guirdeuv deuv deuv yabi cuiv-ir la, yabi dov-ir la aernar, Miqyaer-anr jan-awr, Miqyaer-anr gaq-awr, Miqyaer-anr dawqpae taq-awr, aqcawq-anr maeqjir maqjir-eu, aqcawq-anr ghawqshaq gaq-eu-a lawq. Ok. Ardanqbae deuvma 14 deuvzaq 21 khoerngae, Sordoq-eu sanqpaq Aqbyaqhaq-anr aernaeq-eu, Nawr ngaq-anr ngaq-euq tsawrhaq bisheuq khof naeqlaf-awr, pyurshuir myawqganq-aq, nawr yurgeuf jir-awq. Arlawq, Sordoq-eu sanqpaq tsawrhaq ghaq sheuq khof bi ghoflar nar, pyurshuir myawqganq khoer, sanqpaq khoer oeq ghaq nae deuv-eu nar, nawq nae yurgeuf lar teu yurgeuf jir-awq. Khoerngae Aqbyaqhaq Sordoq sanqpaq heulof-aer aerkhof naeq-eu mae. Ngar ngaq-euq aqlaf bafdir-awr, mq hawr-eu mir-euq yawsanr pyeuf-eu, gor duidui-eu Miqyaer pyeuf-eu yamae Miqyaer-anr sarjax dzaq-eu ma. Ngaq nae Aqbyaqhaq-anr smrmuiq bimuiq lar-euq ma laer nawr maqya aer paq-aer, nawq-euq myawq laer aernar, saqkanr tiqkanr taef-aer khawf, saeqnawv arcav tiqcav taef-aer khawf ngar maqyur. Zaqkhav deuq nae dzaq-euq hawr-eu, ngaq nae ir-euq aqneur Ersaqkoq hawr-eu Maqleq-eu anr of-eu shaqbymr deuq-aq, aqyawfmaf yurgeuf luf, aqyawf-euq cawq deuq jir aqyawf-anr cawq mar ir-eu khoerdeuq lanma tsaqtsaq ni mirnae-aq, aerkhawf ngaq mawrdo lanma-aq, aqjeq laer saqkanr tiqkanr taef-aer khawf, saeqnawv arcav tiqcav taef-aer khawf maqyur. Aqyawf gar mrlar mae. Aqbyaqhaq aqdir aqmar Miqyaer janr-awr, aqcawq kharjawr kharjav-eu jeq-anr maeqjir maqjir-eu nga. Aqbyaqhaq teumirnae aqyawf daefzir-aq, guirdeuv maqdeuv luf-a, guirdeuv deuv laer maqpov luf-a, aqcawq-eu mrmyawq yurgeuf zageuf ni-euq aqyawfmaf janr-eu-aq laer mawrlar mae. Teumirnae, dzawgeuf aqjeq tiqjeq aqjeq laer, Miqyaer-anr jan-awr aqcawq-anr myavjuir taeqjuir, arlawq. Teumirnae Zanrdawq khofdawq 10 dawq lafkhoer aertaq-euq nar, Miqyaer nuigaq gaq bijawr, armawr mawrkawr taqtaev uqduq taqtanq, Miqyaer-euq tsawrmyanr yawqghaq saerlu taq-aer nuigaq jawr-eu nae nga noeqtaq, arlawq, yawzeu baw laer aernar, haeq teughaq Miqyaer jan-eu, Miqyaer gaq-eu nar, nyiq pav tiq pav nga laer tsawrhaq-anr taf aqma aqda-anr yawzeu baw, tsawrhaq-anr taqsaef, aqcawq myawq, aqcawq-anr taqmawf taqmur, aqcawq myawq taqkhoe, maqtsaq-eu tsawrhaq taqgeuf, aqcawq kharjawr kharjav-eu jeq-anr myavjuir taeqjuir. Teumirnae, Miqyaer-anr taf nar, Miqyaer-anr jan-awr Miqyaer gaq-awq. Tsawrhaq-anr taf-eu nar, tsawrhaq-anr myavjuir taqjuir, tsawrhaq-anr gaq-awq laer, Sanqpaq Yeqsur Zanrdawq khofdawq 10 dawq-eu nyiq dawq taef lar-euq-a de. Maqtaeq deuvma 22 deuvzaq 37-anr nae 40 keuvni tiqkawv lof tiq nyiq smr, Yeqsur aer-eu, Nawq-euq nuima dawqtawvluf, saflar dawqtawvluf, nuinoeq nuidur dawqtawvluf, nawq-euq Sanqpaq Miqyaer-anr gaq-awq. Dawq heudawq-aq, huiqdzaeq dzaeq-eu zanrdawq khofdawq yawbae dawq mae. Nyiq dawq tiqdawq khawf heudawq-anr dur-eu mae. Yawqha-euq mawrdo-anr gaq-eu lof-aer, yawqha-euq dawqpae jawr-eu tsawrhaq-anr gaq-awq. Zanrdawq khofdawq heu nyiq dawq-aq, zanrdawq dawqtawvluf hawr-eu Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu tsawrhaq deuq-euq dawq dawqtawvluf-eu dawqpae duqpur mae. Teumirnae, Miqyaer-anr gaq-awr tsawrhaq-anr gaq, Miqyaer-anr jan-awr tsawrhaq-anr maeqjir taqjir, arlawq, tsawrhaq-anr nuikhanr maqshaer taqghae laer aermawf-eu mae. Teumirnae, guirdeuv yadeuv mae. Aqduimaf khawf, arlawq, aerkhawf aqdui shiqshaq piluf-eu tsawrhaq-anr yadeuv nga. Erpersu deuvma 6 deuvzaq 11, 12 tiqkawv lof deuvma tiq nyiq smr, nawmaf Miqyaer nae bifnaeq laf-euq guirdeuv keuka dawqtawvluf-awr dmr dmr-awr, naef sanqpaq-euq maershuir bawqtov-awr lavtsoeq nyani yawfzif taq-awq. Aqjeq mirnae aernar, aqdui guirdeuv deuv-aq, shiq hawr-eu shaqjir-anr deuvluf-eu maqngeur. Aqdui heudeuq-anr deuvluf-eu ma. Mqsanr deuq, aryaq deuq, mirtsaq-euq yawzanr-euq khoertav baoq jav-eu deuq, hawr-eu mq-anr jawr-eu yawcawv-eu saflar deuq-anr deuvluf-eu ma. Teumirnae, Aqbyaqhaq nae Lortav-anr bibuq ir-euq lof-aer, aqdui khawf ghaq baq-eu tsawrhaq-anr, Miqyaer maqsiq nya-eu tsawrhaq deuq-anr bibuq ir ni guirdeuv yadeuv mae. Teumirnae aqdui dzawgeuf jeq ardanqbae jeq aqjeq-aer, maqshir tiqzir guirdeuv deuv gar yamawr mae. Nyiq, maqya deuv gar taqdeuv, yadeuv ngae taqya paw. Nawq-anr taf-eu guirdeuv deuv gar taqya paw. Guiqlanq saflar paw taf-eu aqdui aqkaqzaq gharduq guirdeuv deuv. Smr jeq tiqjeq-awr, aqdui aqnyir yapuq ir ni guirdeuv deuv ir-awq. Khoersiq, guirdeuv deuv ir ni uqshoe aer-eu khoerjeq mirtsaq naqliq dovlar ni laejae-eu dawqtsuif ngaq taef aer sheq. Guiqlanq shar, bif-awr damq, irmawr-awr, tsawrhaq khaerdov ghae, ir-awr mirtsaq naqliq geuf ir. Haeq teu mae, aqyuif aqnyir yapuq ir ni guirdeuv deuv oe tiqjeq, Miqyaer nae bi ghaqler naeqlaf-eu mae laer taqngae. Aqmeq. Yawmuiq yawqjeq navluf teu nawr zataq-euq, nawr za-eu teu-aq, Miqyaer-euq guiqlanq baqdanae mae de. Ngaq jeq tiqjeq, Miqyaer-anr jan-awr aqcawq-anr maeqjir taqjir. Miqyaer-anr gaq-awr aqcawq-anr khawf gaq-eu guiqlanq shar. Ghawqshaq gaqnya Aqda Miqyaer-eu, haeq ngaq iqnan Aqbyaqhaq nae Lortav-anr bibuq ir ni guirdeuv deuv ir-euq lof-aer, aqyawf-euq aqdur deuv khof laf ir-euq lof-aer, ngaq ha-eu daefzir lafkhoer khawf guirdeuv deuv-eu jeq jav mae. Aqda-awr, ngaq ha bi dzawgeuf-awr nae guirdeuv bi deuv nya naeqlaf. Guirdeuv deuv-aq, maqshir tiqzir tiqjawq jav gar yamawr. Aerkhawf, ngaq ha maqtaf-eu jeq-anr maqya deuv ni aryamq maqbi smq ni, yadeuv gar maqya maqyanr hawr ni, yawqha-euq aqyuif aqnyir-euq garkawv naqbawr nae yagaq-eu taef-aer nuima nae gaq-awr nae, aqyuif aqnyir yabuq ir ni deuv ir ni cawba nya. Ngaq ha deuv ir ngae nawq-anr ghoe nae deuv ir nar khaqler ni deuv khof nya mae. Khoerngae tiqjawr ngaq-euq ghaq ngaq yawnyaf baqda nae maqngeur-a. Nawq nae bi ghaqler naeqlaf-eu gar nawq-anr jaceuq bi jaceuq nya-a. Or, aqda-awr, dzawgeuf par ghae-eu dzan tiqjeq-aq, guirdeuv deuv jeq